Maria Sulima, Poleski kraj. Gdy miesiąc maj, Poleski kraj wiosenny strój ubierze. Zabłyszczą wody, zapachnie miodem i człowiek w cud uwierzy. Tam perły roz, tam wonny wrzos, tam rzeki modre płyną, tam srebrne zdroje, a dusza moja w dziewiczych lasach ginie. Poleski kraj to piękny kraj olbrzymich brzóz sędziwych. Tam grząski gnieje, tam baśnią wieje, tych czasów dawnych siwych. Gdy spadnie zmierzch i łzami deszcz obmyje kraj powoli, w księżyca blasku wśród kniei lasów zabłyszczy krzyż boboli. Hartuje pierś, waleczna pieśń odwiecznie dumnej puszczy. W tych błogich stronach rodzinne domy, tragutta i kościuszki. Polesie wie, jak w słynne dnie powstańcy tu walczyli, a polne maki, co z krwi Polaków od złóż czerwieńsze były. Gdy wstrząśnie las i grzmot i blask, a niebo się zachmurzy, to echo strzałów, co w wojnę brzmiały poleckim zrywem burzy. Dewajty z dąb, omszczały z rąb, tak wiele uczuć budzą. Tam w sennej ciszy czasem się słyszy głos chat leśnych ludzi. Upływa czas i szumi las, składając opowieści o dziejach dawnych, o ludziach sławnych na ziemi mej, Poleskiej.